Mae'n dyletswydd annymunol arna i dorri'r newydd bod ers 10 o gloch y bore hwn mae brwydr y bandiau wedi cychwyn. Helo, BBC Radio Cymru Ecdau Brwydr y Bandiau sydd wedi helpu chi. O, haia, Del, gwranda, swn i'n cael pleidleisio dros bricyn gyn ti. Iawn, un mot arall i Brigyn, symudwch â Lewis allan o'r ffordd. Brigyn sydd ar y lid. Ie, Eric, ti'n iawn? Mae yna flas od ar y caws, ma does? Dych chi'n gwrando ar Brwydr y Bandiau gyda fi, Hugh Stevens. Ar y ffordd, y niwl. Hyrglydd, fedra gweld lle ddiawl dwi'n mynd. Helo, Brwydr y Bandiau BBC fy Nghymru sydd fotio chi y pwy? Wel, dwi'n gweld pan ddyliwn i fotio, ond os o rhaid i mi, na i fotio am Candelas. Oce, pasio hwnna i Osian Candelas. Oce, iawn. Pas it on, Osian, pas it on. Pas it on. Na chdi, Os, dyna gan i ni boi. Troen a ni fel yn y nos. Thank you very much. Osian Candelas fan'na. Reit, mae'r tsunami ar y ffordd. Felly draw ni at HMS Nausea at yr capten, Geraint Griffiths. Os I'm gweld tsunami, na gyd i'n weld yw Guy Toms. Dwi'n siŵr dwi fod ty mewn i'r thing ma. Helo! Oce, galwch am y cavalry, mae Guy Toms mewn trwbl. Lle mae cwbwyd dros Botwnog? A chdi, Iwan, oce, rhwng amlaen o'n chdi gwybod yn gynas. A fo, sgarff fyna. A ti'n barod i fynd, Giw? A fo. A wewch ia! Mewn â ni! Bang bang! Bang bang! Bang bang! I think the water's too deep for Kerberos Royce Botwnog. We're going to have to send in Either Tel Franco. Dewi, dim problem. Fyddai'n mynd hir. Fyddai'n mynd hir, dad.